bote amone jisimiti urunda bote amona mabaki. Aha. Kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi. Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi, unalia wewe. Ukirudi nyumbani, unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama mchezaji majeruhi, kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo, watu wote na Werire bya mwanchomo ligerali Ogetembe TV andonza sorigeti TV yawe ya Getembe kiunga kya mamugusi litukaliga lya lero lya Jumanne chitariki ni sano umutienyi no yoga 5 na gatatu umwaka wa 2025 na ikende kiunga chinsa ibira senchira yobwikira nuje nigongoro kwa Haruni Ototo nyangire utoko bwata na yakonza memenyeryo nigakoro kwa Wilson Makoli konde litangana kigima anegatiana kwa liganira kiunga chinsa ibire. Naenda kemunali kiopi nata ino mugampeni ogoka nata ngo chatokiri Nyambunde embwa akale ko monda nakura lindega anto ke ngombe yatoka gochenjire ya Nyambunda omukagirwa oyomo bobo ibigo itogo ikokwa chinsemo cha Nyambunde imegodi ya Sameta mukwerero kali ere mote banganiri sirikali nere yatorure sirikali teriande nere bagudenene nsemo abantu bagutagura ikinyumba nibo ya mate ya mukuru chinsemo cha musalime bunge abasi gosaligwa ase okobuna endemero sababu tokotero kanye myaka 5 leo nunkora seru more bibiti kwaganya myaka 5 bono mama ya kuikamata abanga bana musiki aba babwati goti abanyangero niko baruro koboli gosirwa chinga kibale moyo kurende tali chinga kibanyaka bagosiria amagimabo Mwanju muligerali ekeunga chinsa ibere toko chaka nengana yo gwichania korwa ase bunge ya babasi anemono ime ye wodi ya Sameta mukwerero asomo sayo yo manyara kabaga gosiria ogumabwae magiga yo gosaganwa na goitwa na abantu ababwatekeria negetindi kubatekana no gokagerwa huna nigaro mwibi wechiombe kolengana na kiroli abanyaka bagosanga na Getembe nibanyaka bagotabuna nigo umukagerwa yo atoka kale ne chiombe chikagere koibwa kuruchinsemo je keumbu ime ye bunge ya Nyaribali chache Mulikito Daniel Ntiri nigaikasa yona gotwarganira robot lokobwatia ebikole byoboibi wetuko nigo berelekanire comment kana na munasa matuka bwangoiga no muweka no muyane chiombe chiga chigotebekana kuibwa kurwa sekenyero kiario ndonga ime ya keumbu botuko bugokira lero yachigotoka asensemo ya bobasi ime ye county ya Kisii korengana no mwenyene umusae Dickson Orare wikachinsa isano cha botuko chiombe bado nao chalinga sobweri anigacha komanya igoro yuwe wega chinga kyaboka goche gukama chiombe cyane cyasirete kuru botuko bogocha gukira wana mambi wika saa 5 cha botuko no chiale achibuka wana mambi na yaranchiyo naenda ke munali kiopi nata ino mugampeni ogoka nata ngo chatokiri Nyambunde embwa akale ko monda nakura lindega
antu ke ng'ombe yatuka gochenjire ya nyambunda kubatikana nayo omosa oyiga utaramanyekana w'emyaka yegatwa nigo emambia yerituko lya lero asusurwa gwika gusiri bugemo bwaye kubatikana n'ekingoma cy'ebyuge korwa sabamenyi abo barenge n'oburro bonene sirituko lya lero mambia abantu babuka bari koni amabera iga mabera ngoni barasipara abanyora omonto okorukuru muina n'echiombe ibere ekero batema kumuburi ng'a yokoru tachieti go iraneri biya wanza gutama ekero anza gutama abantu abo bakura ekero bakura abantu bacha bange ekero bamominyokia omoiso bone ekero bari komochi muna bagototebi tanyareti gukwana ng'a nere ning'o nande ng'a yare koire chiombe nabo abantu abo ekero batwara n'oborore atari gukwana nari banza bamwaka amagena bamoita bateba ebikore by'obwibi betu byetirwe n'ekingaki ase chingaki chicho boigo abasae basigetwa gukora emirimo na koragira kurwase bigeri byabo ase kenyureke gyaito twakurye emyaka gose nerenga emyaka 30 tutana kuigwa bukurumyobo nange bono iga ntwa bagaka twagote twasieke ya ng'ombe n'ekitwaro ntagete nande nchake kobokiwo tuko neso kikobwati chambe chebirucha ntotageti nyatwakanye kirabona bagaka kitwagotire iga twatebye na aba no buja twakogota ona nje ko chaka kugo tiko na kuyikyano abangina bakakora ndotige irikende nonya matoke mugundu oboibi boichire kerase basaya babake bamindo oncholelia tiga twende mugundu tuliango ebitoki byaito bikorwesa magoka ya umwana okuruko mumuro oyiboye boronge n'ekinguru cyane yasaka mwameso n'ekinguru yanda mugondo onya tori kimugondo kale kwande se yomina kwa byaso tari litukebyo ko bwago kuruma erende nande sikomba tikasera kadi yakona kutusumbwa mubero ni gurusi wa sensemeyo n'abanyimbo begetaseni geitumbe go ikase nkendo ase chiombe cyo cyakobwa nabobisa babanyimbo go ikase getaseni yakenyerere ekegotoka ime yeitumbe ase bunge abo basi asobozi bwa Nyasaye ni makosa na asobozi ichikoriense na tena ni makosa nkurubadirega taseni kyagatembe litrene ngurku Daniel Untiri na amata ya mokorwa chinsemo cha musaria ime ye bunge ya bobasi nigo ya chanera egekore gosetiga gento ko chanera egekore ase enibo yabo enyinge nyatukabage gosaliwa iyo bwatranti goika chinyomba amatoke nabo igo ebinto binde bya mugondo koregana na barabo nigo batatakiri asayo munago tubanyumurikito kiripati kobi marimo ase orogongo rwagusi abeire n'engencho n'omusingi yokorete gitano ase okungusanana mono ase chimbebe okwaina na chinamba okubagana marimo gweterana ase abana bamo baigo chinsemo ao nabo igo oboni egento kerere ebina gutokao ebinge bya marimo ase chinyomba cyubona cyebina kira ase orogongo rwagusi Nyamira amonakisi ensemo yabwase ase tukoria rero nigo tokomanyoro mungina Rusia kerubo makori nigo aichanerete ogo otabobokerwa gwo kunganyigwa akorwa bwoye asa sabiro bokonyi bwa bene wana yaikire ngaki na esekire iga manya kanyoro omonto gocha agonte bingandu boli mubwana ona ara inkumetinga gaki batatagurire kinyumba igo tokorara isiko mokaga nga nyumba tole otogoika magoro abatwasangirekana gatwabere nyumba abantu baeta bokia baratobutole metu Kurengana nere tagene tibuna obokonyi burwase serikali ase ngenche serikali yeyo nero itaramokonya gwikira bono serikali ere moteba nganire serikali nere yatorure serikali teriande nere bagutene nzemo abantu bagutagura ikinyumba familia yeiga nigo barentetwe okinia egesaku ase kenyore keiga gusasa omochyo yeiga ase omurubirio obwe omusingi bwe koro kyomugusi ase omusubati utabwati bana bamura bakoretwa omusubati bwatabana mura bache kogororoka egesaku n'omuntu makubyara tabwate bamura agatorenta no tamenyete n'ubu Julius Onsare Omboi no mwana bw'omungino oyo obeire kagukwanira omusingi bwa yonsi okonia kunganya gocha Tanzania ase emyaka emenge ase okuigwana akwarenge gwake mwanya bantu kulenda tali ase okulikirana ase bono banyorere sege enkongu mama alikuwa anauza eka mbili kiasi ya shilingi 27,000 akatoa 10 kikabaki 17. Tunaongojea hizo pesa achaliba
orengana nere umuntu baoneretie obuli muchinga kichinkoro pero seirie chitaito did nase abeire kagutumika abisi yo mudisi modiyo abachiwa mona bakonyi babo onyara ko bagakubaseri ambanya ko bakonyoreke ni kiabo. Kumbe hizi pesa wakati tulikuwa tumeomba amefanya maliba ya kupita kutoa toti otiti. Akatoa toti otiti yote akonaye 3 na sisi hatuna. Sasa tukienda kotini yeye anachua vile anafanya na anaendelea kufuneka ile mambo. Anafuneka inasinda yeye kesi tena amerudia mimi akanisinda. Sasa hii kesi ya eka 2 alichukua eka 8 samba lote. Na akasema atakabia sisi 4 kwa 4. Yeye achukue 4 na sisi awachie sisi 4. Abanyanyimbo ekero aigete gwa koroboti nigo bamuseretie ase asabire omu MCA bwensemo ya Masige East Jacob Bagaka na omugabana bwa county ya Kisii Mbara tiko bakonya ase ngencho no bakura sorogongorwo. Kwenda police station kupika ripoti. Wakasema hiyo hatusikii wewe. Wakanifukuza kutoka huko. Mimi ningakuja tu nikakaa hapa. Aka hali saa hizi sasa. Kwa hivyo tunaomba serikali kubwa ile inasimamia Kenya itusaidie kuruhusu hii neno vile alikuja. Unaona mama kama huyu mzee anaenda wapi? Nyumba yake ndio ile imewekwa chini. Sasa mama kama huyu hakuchua samba iliuswa, hatukuenda tuweke sei huko landi, hatukuenda tuweke sei mahali alichukua samba, pesa achatoa, sasa anachukua hii samba bure. Kuruhusu pesa. Kwa hivyo tunaomba Simbarati akiwa akisikia maneno hii atembelee hii samba Jacob Bagaka, batembelee hii samba baone kenye naendelea hapa. Endemero asorgongo rwa Gusii yabeire buna ekenyabororo ase mibere y'abantu ase ngencho yairire kisegi kobao wetana okonene na amagima y'abantu gusira liboria linene ndiryanga ngo ikaliriri ayayiga aragenderere ase okungusana kwa mari mukora abasorgongo rwa Gusii ngoribotiria Getembe TV kurwa sekenyoro kya Nyamiyobo umusalia sublocation kurwa sensemo ya Nyamache obasi a constituency county ya Kisii Maritane Gilbert Kobi. Na mwancho murigereri abanasiasa niko basabirwe gwestokia na gokonya ababugia chingero chinga kibali moyo buna enjira yamo yokobasira niga kwanwa asombo yogoyamo ime county ya Nyamira yo bwokoenia anyagosira oyolenge oyomobo babugia chingero asinsemecho murikito Paul Kapokara na mange nase omojogojo iga bwebiriro abana musiki beto twanyoriro wako konene oyu bareta abantamo ababugia amona abanyakenyero korasinseme chiga cyamo chenwa ili kumulera omubugi nabo igo moteli asilita eno kugisole orwenyo oyu buya omanyakantibuna enyakaruga kono buna gisole twale kumuruke Nyakaruga yani eakae igabwata matera alisio zipyo mutu murari gakotana te kunangero kitega gotera chire kodi kya monyonjo chonzi itoka ne kya miriri na boko nyanga tutera lingo butaka obeka ndoro lakini otera ngero yani igono muntu liko muhimu sana twasirire egati ababugi obekera nasaja igani go batogirie nyagusira koba omuntu wanchiteke Gusii ekyo atumeka buya asogotera matera yabateri bande ime ya Gusii igintu kyareko gokya bange gisori no musani nando mwana musiki kana jage to musiki ntumira ntenere kango ki sauti amana ngotera arenge ekora kana ni numo tare kugura YouTube ko nyetera acha to tabani umanda yibo asomo yogoyo igani gabana muziki abayiga abanyarako babagwa esokya na koralia obomega tyabana muziki ninjire yemo era abayire barabuka abanyene kwegendereria nare guru changamoto yamo naki tikatubwaterane ntobasa ko nyorane kero kyo bokong tikatubwaterane kero kira nekia amakweri bunaya igongo batebya ng'ababuiba mintu tikatobege ntekemo naende gintu nataka tusirie ukugambana kina kigendo muno kya letiro bokong n'abantu mbare tugwate bari chipromota onyokuru tugwana inanyarebe muno aheta kunya kumwira mangana ane ng'ori ari gurita kunyara uta okoraki ere nandu china bonkunyara nakigeko geraru musanyone igo bono ababuga kiti gato tuigwane na tujamo tutiga mangana y'umuntu amangana y'umuntu manyari tokotebanga ukugambana asinsemo yende niko bagende ko bakubulia mashabiki kwani kibinango basira bale chingaki bale moyo elio pegendererie lika lyokugambana abantu ba minto mo especially amashabiki eito n'abana muziki
Wanzi omwana omina nyorwe problem na zora nyora ndutu amenya nyagitari mambe akomarago amatera ya naraba na siasa bagutumia baba chumbe kamara nje muita bana musiki mono ekero gwaterire gotera gwakani ndebyo tere limo ukanye miaka 5 na ndote kumurigi kakichi base chinchi saine omweli oyeni go bagende ko bakubulia bana siasa kwene kibunango babeka bali buya enyorekana na matera mange nigo bakonyara ko bakoyatera na nechinga kichechi campaign kolinde batigara bachandegete abana siasa bosipi etokocha kubika namba bana tobatebi oyo gatero mwana musiki ani mwana siasa mwana musiki ndo gatero mwana siasa ataraka nubeseroje kaine etokotanga na intu sababu tokotero kanye miaka 5 leo nunkora seru more bibiti kwaganya miaka 5 bono mama ya kubika mate abanga bana musiki aba babu atigoti nabona nyori na sababu na kanit no kwigena ng'abana muziki batkunyara ko bakwiguigwa kurasoro ngo rwagusi eli banyara ko bakwigendereria ase amagimabo aliki yekiga ntere telibina musinya bumboli urwanya chenge igandigera ginko ripoti gitasene kyo wanjete kya gatembe kurastin seme chiga chamo chenwa imeye ewadiga yeligoma ebunga yabo gututu bamusabe county Nyamira inchego nguru kwa Polycarp okara Manchumo ligeria sekta y'oburemi nigo agendete gonchereria amagima y'abantu asinsemo ao egena gikeirera abatakanwa kugendera gosegetwa namono kwebwatrania ase oburemi bwe chinzu gosobotugi bwe chinzu erio kwenekia huna konyara koba abali bakonyora chinjera ao cyo bwesira munago tumenye molikito Dipon Asanya ebyombe ao nigo bigenderete konyora maigerio igoro y'oburemi elio gukinya ekerengo gyukuibura endagera ekyombe kyababuraka kurase county ya Kisii kubona bagokeire okwama kwabo kuya anena sokogesa ligasa ligija liobotugi chinsu. Hii siku ya leo tumekuja hapa ku mambo ya samaki. Walikuwa kina mama hawa watima wameweka samaki hapa, lakini imekuwa tiale. Sasa leo wamekuja ili watoe hiyo samaki waende kutumia na wengine wauze. It's one thing I must commend this group because through their own discussions they agreed that we now need to embark into an activity that can generate income, but it's also an activity where themselves can actually be the market. Omokyobo bwokubwaterana nigo koba ogosemeria gwokonyora eng'ere yabo ya keralituko naboigo gukinia ebirengererio. Hii kazi ya kina mama wanafanya hawa watima ni kazi nzuri, ni kazi inaweza saidia hao wanatafuta pesa ya kujiwezesha. Wako na watoto wengine, wako na watoto wadogo wanaenda shule, wanataka mavazi, wanataka chakula, hawana. Kwa hivyo hii samaki itaweza kusaidia. Kama siku ya leo wakiuza hii samaki itasaidia hao. Indeed that by people coming together their efforts can actually bear fruit, which is a strong motivation not only to this group but other groups that could be working together. Sometimes there are a few challenges here and there, but those should not discourage them. They must focus on the bigger picture, which is success of their project and personal growth through group work. Nonyana bekyombe kelikere nekirenga kyogokina na kogania obokorerio buya kurwa serikali kubona bagenderete gosegetwa kwelika anena sekadi ya SHA engana bonera chiko bagi kubakonya kubaguswerie gurube ekero banyorire omochando boburwaire. Always have a card. This is very important because we realize that you can create some fund, but when health issues or sickness strikes, you find all those resources are utilized and people go back to square one. So by having the card, it sort of safeguards the family resources because in the process of sickness, the card is able to take care of the hospital bills as they continue with whatever business or activity they were engaging in. Okobolia gochia ase serikali bono nogosire byombe bingabune biga binyare kwegendereria asobwamo
anene ase chiama techichire no konyora wainse ili gonchoreria amagima ye chiama techiabo. Tunaomba hii serikali hii kama inasikisa vile tunaongea isaidie hawa kina mama, isaidie hawa hii wapate kuongeza samaki ingine, na tuna kazi ingine wanafanya kama kazi ya kulima mboga. Shida iko ni ile ya madawa, hawana pesa ya kununua madawa. Kama saa ingine leo wakisika hii samaki watapata pesa ya kwenda kununua madawa ili wapate kunyusia hao ile mboga. Kuripotiri kitaseni kiao kia Getembe kuroiga se kaunti ya Kisii elia nenkoro kwa Dipon Asanya. Na mwanchu muligere wikirabo nigotoka enda sensemo ya kabire studio tunole enkwana yali tugotokerana na mangena kwariganania ase ekionga chinsa ibere nabo igo mwanchu muligere kwenyolia asenseme ya kabire yekionga chinsa ibere nigotoko chukaba amo no mwana siasa Selieta Chimi gose Peter Chimi Momanyi oyo obwate egangene nekigima agochikona kabaga gotaya chinga kekire gatnya kabato kuligereria mange aigoro ya siasa gochakira aso mochio bosongo goika ase omochie o Nairobi gotoskocha tera ya nara na siasa bagotumia baba chumbe kama nanje muitaba na msiki mono ekero gwaterire gotera gwakani ndebyo tere limo ukanye miaka 5 na ndo te komurigi kakikibase chinchi saine aba na siasa positive etoko cha kubika namba bano tobatebi oyo gotera mwana msiki ani mwana siasa mwana msiki ndo gotera mwana siasa ataraka nubese roje kaine etoko tangana intu sababu to gotera ukanye miaka 5 leo nunkora seru more bibiti kwaganya miaka 5 bwana mama ya kubika mata aba bana msiki aba babu atigoti nabona yori na sababu na kanit Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyo korose chirangi menseliga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biliya bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabondo mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire cheri guririke iriya gatigati wekari guri iriya bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuraganie gwochoganire erangiyiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na gwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eribwe nyorere abamanyi nabwigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumuchuyi go busongo eywerangene eduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera se namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.
Mwachumo ligarali karibu togenda ne kionga chinsa ibere na abamenyi abo bagutumeka epara ekorwa chinsemo chia sironga goikage siaga goikage sero gotoka ewodi ya Busamaro ebunge ya West Mugirango nigo besokia litkulia lero na korokyo mugokobo kubwatakana amo nokorosi wa weparekyo kuze okugendera gwokorosi wa wepareyo bagokwana chinga kejo rwanyaka bakwandike munene pare unigera bakonye ase obokorere bwabo nemirimo yabo ya kirarituko munago tumanye muri kito fatiga December abamenyi abo bagutumika epara kurwasironga esiaga yacha gosoka gesero yegotoka imenye wodi ya Busamaro ebunge ya West Mugirango nigo besokire na kurwa ebirengero byabo maiga yepara egiga kongea koroisigwa ekibate bire nigo babere bakombiwa hase myaka emenge ande pare koronduzinga ya twalire standard ili takira awanye ngurane tubono nturbuti kunya kabana ntubate okombi pare yore ya tosukuira banda bange bakubinikira mu bayira sana ngo etwe kaigo na urube babake stage asenge ntukita kole tiki teyo tokunyara kubuholi na mesigo na chitamo si ora base kuhonyore kwayigo tikabane iro Hense moyende yabamenyi abaiga nigo baburirie abaiga bagutumika epareye barende epareyo natiba baisa koreta ebintu biria bigosaria epara abande mararitirie para yaro siwe drainage mondo ja bwe rosel gosena kalfat kae otumba gosena megomba Kenya otumba matija kwanyoranga macha cha cha sepa abanda abindo ndabasabe abande maybe no gutamanya lakini kare block ya maja rweta set drainage ago chapara naenda ngya okore pare tu arosiri so tiga tateme kore ne parno tu arosiri abata yaro go go chakoreta su bungi sai Chubaro jabona makarmati kurbaega atichira togo chigo tichora banyene mpate tichora makarmati ali kwawe batanga semo ya basae abo babire bagokora emirimo ya maboko asepare yiga na barabo nigo babwate ayaiga araboneji ebijana bonantu torega igase gase abande mbare tosomera tegasi buneye bunanje na teba pasana gasi na rosomera tegasi mheshimiwa nare gosabanga aise kwanda gaigare atakipare jikinyinge iga konya kwanda baguna abantu bago pare gasi yo kabakorara abakonya kagaine experience Chingaki echecho nigo bamutogirie omubunge o West Mugirango omuske Steven Mogaka asoko bainyura na kubaroseria epare yiga eki batebire nigo ababunge abo babaire bakoba batangani egati abo muske Vincent Kemosi puna nigo batanyarite ko bainyura ekero barenge asoborae na kuria eirabuna nigo baraje kugenderera kumubwatesia Manazo barayo sibuka para abiringia abantu baranyara ko abantu bakandi bigiye bugirira bigi gene dambe ba konyaka ase bagutaraga yeye ntona atayo mheshimiwa asante sana adogo tunyora ndenga mazo ndibona kijani sia dawate hata na kumi tena bila problem mheshimiwa Antomosa Kodi 1.7 ni mama tusianze kuingiza mambo ya siasa tuseme eti Steve nini na nini, lakini kusema kweli Steve ameweka barabara na waanzilishi wake hapo nyuma wametuacha kwa muda mrefu bila barabara. Nashukuru sana. Chipara chinde echo chigendrete koroisiwa ase bunge eyeiga ya West Mugirango ingamo neria ekorwa kibirigo yacha gosoka cooperative eria ya tinga yacha kogenda igena itambe na boigo eria ya ibate yacha gosoka nyamotentemi hingo reporter getembe korwase kenyureke iga kyagesiaga kegotoke me wodi ya Busamaro ebunge ya West Mugirango county ya Nyamira Njefa Tikad December na gukorero mwancho murigereri nigo musacha yomo hwe myaka yegatwari tuko riegoro asireti obugema bugaye maiga yogoso imeyoroche rwa mugonga rugotoka ime yebunge ya Bobasi ase egotebeka muna nigajete gwaka ontimbu omorikito kiripati kobi nigatwarira ni roboti ru asenchira yobwekirano
nege kurwa ky'ogwichani Kenya ko bagekoba ase ensemo ya mugonga ase omusao yomo gw'emyaka 35 anyara ko bagagoswaroche mnolio gwa kontimbu kulinda oso ase ndiba eyiga tachi kunyara ko bagagosoka ndiba eyiga emanyikanite buna ndiba ya maliachana imea uroche rwa mugonga nigo abana banarite gwaka ontimbu asaroro nabo yigo abantu abanene asomo muroyiga enyora ase okurwekiga gatindete kulinda nyara ko bagakurumira nakwirero gusira kugima bwaye abatengeri nigo baeresera igoro yege korwekiga nangi kyaba nyuma omusao yiga taranyana ko bagagusira ubugima bwaye momoro ikaracha aswera rugoroga otirimboka ochaga gatiga ige kwamba korekana ng'omwana nonyoro mogokoranga nko goshirikiara se marua ya gotindi bono ntumanyiti aro ng'amaru kyanyu because ni mchana nabokoranga okwana nabe kwamatana ngana maybe natindete yano kana machamu gwachu lakini asibato na atambe hata ingawa ni ilikuwa mlevi mahali ni barefu sana na asara atambe alikucheza na oro akoimoka usika gochimotu kagusuka gochimega oguroche na ndosoka kamurambaro baikana spega iga igitiga omo muranaro yomo omo bwata omo tei twende guchigetigo nande omo muroyo eromo bwatuka eramo bwatuka na ndoswaroche wenda gare sasa gakona kari kumba bana mbingo nya kwa kontembo gatigaye momoroyo royo bwato yonde omo tobeka gochiroje naki bona single gochizo William Muriro no musinia chief obombaba East ensemo ase kurukenya ko bagekobera igo nabona taka ko kwana asa abaibori ase omocharo twanyori tukoria rero omumuromo ke asiriri obugima bwa ase ngenjo ya mache iye gukwanekana ng'amwa muroyo gari ngonya guchesana abana banda iga mwache nara abagwa kontimbu abaroche ngana kira kina sana bwatendi bere endiba nyamari ya chana imeyoroche rwa mugonga nigotebekana kunyara ko bagegorira ogusira ko magima mange nase amagima maganya ko bagusira n'ubugima bw'umusa bw'umwako mo gotebekana gusira atanyara kuba kagutoka wigarichinga kichiga iya mbaye tali mara tali rimwe irama ya obugima bw'abantu ngatwa rusira abantange babere batatu asenjirenga muneye notwaje gotebya bayibuli mulenda abanenga ki bale chirusa y'umutinyo yonane tibanya gocha sa machaya guchesa ontimbu ikegera na bagera machira make onyora ntwasiriro abana baito asenjirenga muneye niga basabire abayibuli kunyana ko bwakubarinda abana babo chinga kibale isiko na mono ekero bagwaka ontimbu ase chindo chibunyechiga ekere gotanga mibaso gortemya ko bagekutsiriria amagima abo inse igo tulenda abana baito atwakikishe ngambali gocha roche kwanya bagocha babe n'abantu abane lakini mbabase wa kontimbu nga mache na make tali make kirindi banera irira abantu baita abange tulende sana ntosiri bugima nande buno gutwasiria so mwana agitangoroku aire nigesare mugosi ndomo menyo mugonga ona sonya nguru asabana baitu baraserusa endiberera no oyo yikire no yo kabere gitete nando mwana uri gusoma ora che primary standard 7 kibona abana baitu nari kubakani bose gucha sendibeye kabere iye bwate ekabatire ntambe muntu noso utari kororokana ngori botere gatembe TV kurasa nsemo ya mugonga asoro chiro mugonga asege ko Kenya ko bagekobera maritane nche Gilbert Kobi Mwanjumo ligerali oroboti oru rwagiri patikobi na rurogoto ikia enseme entangani yekiunga rituko liarero lia Jumanne enseme ya kabire ni hotoko chiko kwana ya masa ya mo no mwana siasa aserieta Peter Jimmy Mumanyi oyo toko chiko nyaka watoko ligerali amange aliagenda kwane kiwasi chinsemo ao ime na isko ya gusi anena mono enseme li ya siasa jeni kongoro ku Aaron Ototo Nyangiri kuna enseme menyerelio niga koro kwa Winston Makoli na we kuna enseme ya transmission niga koro kwa DJ Atsan gose Kevin Ongeri nigo tosko chari Baraka ninjo, ninjo rembe, ninjo dorome, mangana mati, bangina ninjo. Ya te vete yure, musia te van aquí. Ohetere so koro kia yoga liyo bonge. Aye. Ochiche tongeri mache, kiara se rondonga data. Ondonga ngale, ondonga na Yesu te keru pio don, ya chiro na ya chire ya dire kete ya chire ya eno chia echi. Ochicha tongeri maji tata tongeri maji ora maruranu mabera tai tongeri maji tata kiara se rondonga chia chire chombe kale chia gachire
uchiagenda rende na wale jachire baba ejachire chombo jachire na to chiche tongeri mache chiara sirondo amusia debe Bagaka ninjo ninjo rembe ninjo dorome ninjo mangana mati ninjo bangina ninjo Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza ya nchere amone company ya mabati Rolling Mills eyuko ya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigirie amabati anda onsialia utagete showroom yeto nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate team tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo chotebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunamono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibe babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia ye chigage emerongibere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabonelia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na Green ubutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kwabo gutumika chinga gicho gwakeranya amabati liga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kwabo gukwerera amabati yu akomenya sigika ayo uchanye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Uhuru Superstores yegotoka se nyumba ya Uhuru Complex imiyumucho yigo busongo eyuerangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Asegeka k'emyaka 49 ebenki ya Kenya pamoja sako yabere n'umugusi negukinia umugusi ase eningo yae yabere gekurwa obukorere ase kinse mu buno savings loans obosemi bwo gutumika chibesam na diaspora savings ase bali kinse chimaiko ase wa Kenya pamoja sako yabere osira okonene ase abalemi ebyumbe chiskuru chikampani ao abarikire abaritayire basibali ensemo ya pension boigo abonchereria ibotani na Kenya pamoja sako yonyore obukoreri ubuya ase kinse mubuna obosemiguru y'ubutumiki bw'ikibesa chilon bunam development loans school fees loans emergency loans ebyumbe business loans salaried loans na boigo chi advance loans boigo nkorantura muri kibesa
mpesa ase uri kuse mobile payments kabe oyomo wa Kenya Pamoja Sacco iliobwego kerie ayo onsi na yande amange amaya asamange patarire chiabis chiabo chire asumu chubusongo kahawa house raja moja asipara ya kisi sotik siba kiresi miasi namba 0746-668-190 kuse ototarire website yetu www.kenyapamojasacco.com. Njama lieta ngoro kwa Isaac Omwenga, CEO wa Kenya Pamoja Sacco. Sacco ya wa Kenya Pamoja ni sacco ya kushughulikira members baye na chigurupu chiria chigokora savings wonko bakira bia isoko chara wa Kenya Pamoja Sacco kune financial institution yao tobwate chibranchi chito ikome na inya chire within Gusii ona into toro konyo mugusi soko gendereria ese ebiasara byabo ase sako na gosebwa ase sake ese wali batara join please njubwango mo join tukini esako yeito bagusi yeito esa magendo wa Kenya Pamoja you our concern. Hazan Mega Wholesalers asentundende nande nigo yire nirebuya nande biyemono asentundiye nigo egokoneria ebinto aserigori erianse kegema asetauniga ya Bosongo koni bare ebinto asensemo ya electronics electricals chibirika chibasi chiestima chiufa TV tabletop cookers microwave dispenser blender radio chichararani blow dry socket cable bulb holder heater nebinde ebinge phone accessories na charger USB cables earphones wireless ports nechiseme asensemo ya household ngoni bari chisane thermos ebikombe ebirogo chibesin nebinde ebinge asensemeria cosmetics koni bari body lotion spray air food makeup kits sabuni nebinde ebinge koni bari soda nechi juice asensemo elia yadware koni bari power saw generator piano nechi amplifier mixer public address systems nyange solar panel naboigo asensemeri ya stationery koni bari geometrical set irangi jebikoroto chikram calculator rubber nechi toy semoyende nkoni bari tissue papers chisavet chidapa sanitary towels nechi toothpaste karutari kwiba toothbrush boigo nkoni bari fridge ajirira unyare kwigurira ebintu biga aserigoririanse Hazan Wholesalers nigo egokora free delivery osinige okoratira ebintu gurite asosao wika asure asorgongo rwonsi rwa Nyanza nige gotoka ase enyumba ya Gisembo building ange na smart lady aigasi roundabout ya Bosongo asa mange kwana na director o Hazan Wholesalers ase ogokeirigori na maburi ande amange oratu sin number 0722 237187. Mwancho murigera libu na natega gotebi karibu hasenseme iga ya kabire tunalaka batogo twara ngwana ya masa yamo ime yeke unga chinsa ibere litukaliga lero ya tumaine namna natika gotebi ni gotore na omoske Peter Chime Momanyi oyo nyari tokaba gakobori gosojoro mwana siasa uchirengo makuru sarongo rwagusi tunyaga batokorigerera ya siasa nabo igo no muremi ari nanje tamangane muremi tokanyora cyatu tigeringe no batokorigerera nsemo yo boremi tigotonyara kabago gosuka gochiare tangani kimatiga mwaregani nabo ranyore amatukari ara aborira kikurugata movement ra marieta gosoka ndia marieta karibu mheshimiwa
pia mono yo mintaron soko ngari bageri inche marieta nyanya kuchenji na bali uno kwa yatura inche mpita Jimmy Momanyi na inde inche no mumenyiga obosongo na asensemo ya siasa karo muntu gukwa negoro ya siasa naro mwana siasa naro gwaka chikura naro kurigie kerogo naro ligeti inche nkoriginde obugabana wa Kisii County yes obo bachori obole mutu wa 2027 ono bantu bwato yo minto Simba bono kenga turoche nga muna chinga kichiko nya kogenda abantu bansire korora gonya kweroberi muri gonya kweroberi to na kuruma kwara bolike golike kerogo kende so na boletio bochumbe bwa bumachoke church 2022 na ndi na boleti 2007 igo 19 karanga 2007 yalinge bumachoke ngima bono na boleti bumachoke ngima ndi ngajanka boli ya 2022 yes igo na very successful but ninche nkwerese nga why nta very successful because nona gatura chakira kwanza 2020 to bacholi botu arubwa ngoiga kwa bolti chikura ngakie kebira ne kiarenge nzachine experience kya kiarenge ko se botu arubwa kola tu gocha yes ubwa tuzaneretu ubwa 2022 yes that was good I had a very good experience na ende na etananete bumachoke yonsi ngatebya abantu chiachenda na hande ni manyete barabuka abanyene mo especially abali mbechae mba manyeta sama gosa tukirete mbango burai na nene na chire kurigereri mono timayanga this similar experience take place muna ekiarenge bumachoke but I doubt ekiagera bono we are etogotara se chinyomba chionspi tia Kisii County each constituency kianda igo experience na atwalire nkelinga abantu abange more especially bali babwate political know how igo wamanyete nga emogocha rumurayi ochikubakorera tali umurai ochikubaibera tali umurai ochikuba urenereria bintu byino ose tali umurai ochiko kubabero e boss into toko ba servants yes go katora abo tonya ko tokoligereri inzachinde karangereri kiao na aliura onzachindora nyaka ko kolengereri nganobe go koya kora chika kiche karo china nyaka wachigoika eso go chakero mo skechimi ngorengi muna mokenyo ndibwe nsino che Kenya sire na ndikirike gerete Kenya na muna sansemo ya siasa tuchakira abo eso koligereri kwa generally ngikegerete Kenya ngimabone gasike siasa iyo brother ndibaka siasa national bakansa situra egento kegogera Kenya ere in a very bad situation right now politically igotole ndojenga nice yutole politically ekiagera abantu mbatakiri batwara marumbano ani abantu ba okonga abantu bakembaine koruri tuko chelinde because I think corruption na ende tuachire tuanyolire nga more especially myself na arolire nga that is organized corruption yerega Kenya because yese koligere libuna chiwesa cha CDF to be honest with you no nyabanda abana abagency bakorwana chibesa chiri cyare kobekwa se development by now we could have seen some results Kenya kanga ya move to another level ase chabo Singapore chire bono chiabo Malaysia na otule kanga na otule by the way because Malaysia janyore to almost the same time independent and Malaysia there is a time jete in fact to go seek some financial assistance yes from Kenya ngakie you but now it is a shame ekeroko nyore nsi ya Kenya go chigo seek aid financial aid koru kwa we run koru Malaysia it is bad very bad igo in siasa because governance ekeroko govern resources cha wananchi properly they must see you don't have konya kolina chigari para igoro konya kukure bituleli konya otebya abantu they will see
ekere impact yo financial management ya chibesa cha mwananchi kerere controlled properly omwananchi nsari akoigwe besa yasoire mubuku ngakia gosoa ya rure igora ya ikirasa lakini bono Kenya teri guika that's the problem chibesa chire target tia banta bataka abachumbe na babegeta it is against the constitution CDF eliero in fact I'm supposed to file a case go challenge that issue because CDF go katore CDF itora kwandra gasi na ataka go gotebia o mismanagement of funds chire that is one clause yotakiro mbori ngotebia how is mismanagement it is ali no kogora abachumbe banyago support the certain class of ruling udereganga inereganga because omo president yetakeotanga no CDF there is no CDF because it is illegal chikoti into chibegetio gosibani chinyangi ngogantore into details ya samangana ya CDF ese kwa kwananga statement ne kwa meki yangira ni maiga kenga tari rasmi karo kwa kolire binto o ti olina makondo igor gotangasa kwa kolire keneke egikia nginyolinga wiki ya itanto atwara babwata ne serikali kwese account ya Kisii nabo account ya Nyamira ba kole bikaro berese orongo rwa Gusii koerera abana nchinga ekenda kyo moskeruta kolire kenakia kolire they don't need to do that. They are wasting resources. Are you telling me, have you ever seen Trump? Prime Minister ya Britain. Eko move around kwenye kutangaza. Kuse ministers wa kwenye kutangaza ngaki we have done this, we have done that. What is the purpose of the budget? The budget, you send this money where it is supposed to go, and then there are people who go for the implementation of those projects. Why should you be moving around? We were supposed to do this, chipara. In fact, it is a crude way of administration. Up to this level. Yes, it has been done. They are not blind. They can see and they can touch. Via ECD 120, you don't need to tell them because they will see it. You see, no, because of that crudeness, kwanyora abantu banalire kunya kungainwa n'abantu baito banchire banyagutangasirwa amatanga gati na omuntu okogenda liba okonda te abantu pole so gusiririwa omuntu tene no ira 15 minutes 20 minutes ago tutebichi project oigabana yakolire Kisii tutarochi umaitakera moko tebiwa sa matanga igo meaning imochirochi ngotebi ngore bintu byobori byoborimo. Yes, you live there, you live in that county, you should know. Na kubwatakana nekyo asa natinja nyara kabage gweti ngagete yandara kukwane ndeka Muranga is too far from here. No matter think that county is chasing Europe. Irungu Kangeta. Has he ever moved around what he has done? How come na manyirenjenga what he has done? Maybe no. Muranga, you go with a cart, kwaba treated, you easy, ego whitened fire naruni. Yeah, you have been treated. You see, whether you have money or you don't, you will be treated. Not here in Kisii County. So kwa ndokorara anse kwa rusiwa mara waji kwa treated. Goli getora nsame yekero waikire gwata bangango no bateganga gwatekaranga likie kero kyo bagavana goli getora nganta chinde inkikelyo rengera tiora kora tobauti na obotene bulboro wasiboli bwa ruroro wasingikelyo renga tigoro ye ogo chenchi go senza chinde gonjorolie county ya Kisii kagaro chinga kiji chiraike lakini karo to akwanire ngwa kwana igoro ya CDF abana gani na ndotoira noro yagara to kore kurwaroro ekigambiro gose ekigambiro gya kanite gata NCDF ne kiganja kere mamincha yeri chiko. Yes. Kolende abachumbe bagete bageti omoswada oyuboko
bekanga ikiganje kekebe imeyeli chiko gusese katiba ase wetio ko bagatabanga NCCDF yabo bagatabanga ngav nege kiganje kya basubati abakoro women reps aravu nege kiganje ko Senate Oversight Fund. Yes. Although umuswado turaike Senate bone go okore tu ese bunge aro yanyo etiri timatinga karangere kya ogere kigoro yo muswado ya karagwata Listiri disirigo abantu balenge right is the court because a function ya member of parliament neko okorosiri chiko na gokora oversight inkinanda ko ruchibesa nandi ngogo chiko oversight ando chukwe oversight ya wieka what is the purpose chibesa chije chitakere chigende se county from the county chigende masinani it is easier that way chiende chiward yes chiende chiward chi abantu bachinyole bakole services from there kanga bono nyendi chi member of parliament bako oversee ba bwati chi project ye chibate chi governor these things are not done constituency and these things have not been done kanga development ya chire bono kwanyora governor igebwate kiti ya CDF women revenue bwate na senate narongo chikoe gwere amona gwende na lakini senate they are mature people na wala wese kwanga abandi barakwanire baratenga na babara kiange aba MP they are using that with the abantu mbaro bali getunga bakoro kunga CDF managers those people bwana ta ko fired once Kenya ngima chibesa chiria eserikali ya ite president ya nyenye ndidiere riri for the people aise ko kolegente kiyoka na tateria abantu ngangere elect me for the people who feel the impact chibesa chirichira ni gutu the ministry ya education abana banse ko guchibesa free no fee ijeje pasa buy from the ministry chiato mu direct to schools you see the point bono ntobwate abantu bako basinga ki cheje principal chiato merichu school mchigo bali mumbago sabanande school fees it has been paid so chibese chise koira ni gugo Kenya will go too fast as a development in the terms of education, in terms of development and basic necessities. Chira korubwangu sana. Na ase bono roje njibase chonyoro mochumbo korusia ba work in CDF manager kere wiki mune CDF manager korusi goikano mochumba rusi no mochumbo korusi no ligo karusi because nyo atari korusi pakamotebe so they bakolude di bakonya kolichiba ekero kororo mochumbe boliwe constituency amatanga ya matanga akoru 70,000 yomo molisia omo pastor omo fata kosomo pastor na bara bachakire kwanja jibes chire chimbe na omo transport ya 10,000 abantu balenga bagokwa and how many people do you want bakwe onya gusakirete jibes amatanga you see igo musimamo ordinary kiganche kigancha kelige sikwe keira ni wese government jibesa chitomu jisukuru abana mbaru fees basome free. In fact, that is how it is. Registration, representation, that is it. Gaenda US. Mwana taliko anda na school fees school. Moiboli taliko tumwa. Mwana utaraka na pesa. And the schools, public schools are better than private schools in the US. They are the best. Na ase ense moya ba ajumbe karaba kwigera kara kigambe watangalichi nga kiganje kekerimo mjeri chiko eba watanga intuni ndotokoro 3 chiko muna bachumbe nabo registration wantu arenga toro 3 chiko likobeke kiganje kiga and aseri chiko sense katiba aiga obwene bwabo ngayibole se outright bale goreje kere karengera very wrong because that is not a constitution is supreme. A constitution inerwete the duties ya yo muchumbe batakeri kwa mentor yes batakeri kwa mentor no ne mesale ri ba mentorete in fact a member of parliament yakoli chibesa chinyinge sana than almost equal to the prime minister of UK. A member of parliament yakoego musikali umanya koego na traveling allowance agochira sobe constituency yaye that should be scrapped out.
na sitting allowance na sitting allowance chiri, because you are like a doctor or go serve in hospital. Why doctors are not given as allowances yakala wago ikaransa? Why other departments batali koegwa, other officers batali koegwa sitting allowance? Why military men na ubaboko le bunduki all the time bago ikaransa, most of the time bago watch at bateni ba wena to sitting allowance? What is special? In fact, I went to Wales in England, in Kaline train. One of the legislative member no arenge se train ya mujumbe akogende gas. Imagine tabwati no musikali, lakini here obwate bodyguard. Emiaka ya kalega ntwaro cyo no prime minister gakurudie nyange gochie gasi ito mu prime minister yo rwetororo. Yes. Oyo rwetororo ngate elietalia na ali birakego. Lakini akaro togenda tabu. That is corruption, by the way. That is corruption. I don't know say Kasumbe ene chiko sira, because those people bakomekia machiko are too corrupt nande na ubako ibera abananchi direct na abananchi baise komeki one, yani nyasaye se go free pwato kenga aba Kenya abaruwa abairu nonye na outside a country ngao abantu baru Europe baje kwaka chikura. These people would all of them be fired. They would be all of them be fired, because bantu ba Europe mbatageti omo yanda utiamo chikwake kura. Abantu ba Asia mbali kwa yanda utikwake kura. Aba America boygo. That is why they are developing. Abantu baitu goikomo ngorionga na yarengo chikwake kura. Kwao muibie kura wanda gukoibera. After chikura waso akorera. There is a time Uhuru Kenyatta tebetia ba boda nga mutake momeki your life useful. Anganche nkwane it's long time ago, lakini nganje that statement ya mega. If you want to make your life useful, respect yourself. Tigago tumeka yani agaro kwa tumekireli chikura chiachire mogo etanga ni numurai mogo koba obasereire. After that overdump. Yeah? Overdump. One, you don't respect your life. Yeah? If you want to make your own life better, respect yourself first, and think about usefulness in your na totaradu gaje ki NCDF ndo bate gaje Senate Oversight Fund ebago tabanga egatia ba senator mbale bachete bakabeka bagachaga kwe murunganinga insa chinde turuko nya oversight chikaunti yako tabagati gaje ki oversight just our justified bale abubabu balia ebale goteba gento buna traveling allowance na konyora abantu geta few people bako ba mangana Korwese County. That one you can go straight in and all there is some sense on it. Because go there in a constituency get nebwatachi mini county get buni nebwatachi constituency na ya onyola kero representative from another place from one sub county go fit ya mangana ebune senator. That makes a lot of sense. Again to get make sense. NCDF ya women rep amona ya wachumbe lite komeki any sense no igo nikunyalekana aba senator barombali justified kwa ekiganje ki oversight kebe because it is like eba watagete ko get more jinse naro bago ikaransa eba tagete ko get more information from the ground elinko make a lot of sense. Yes. Rekibona yakire yamanye kopekera ni kwamo ase ebilie ya mugosomo swado yomo oyo bwaterantia ni GCDF obwate dingafu bwante Senate Oversight Fund. Ngakibago cyo kwikabanya egwata na batebe nganta chinde ekigo ya oversight na bera ende eyende tigare. Terigo cyo no wetere yonsi it will pass because abachumba bale member of parliament they are very corrupt. N'abantu babwate birengera libatatageti kolengereri about people baerengerera tiboka banyene nandi chibese chinchendo chenge babeta awarded mune president from the sitting president. If the law states very clearly that this thing is illegal, if the law states very clearly this is not the mandate of a member of parliament, why
oko insisting let them continue getting it as a president, you should stop it. If omanye tonya gutagite lichiko liororobe, I mean obugambi bwororobe, even any administration no na munora. Yeah. What lichiko mate mubwatema. Lichiko ndiro moire mogote anga to goseto kugamba muntu ko lega otayo aigerere amachikari tali arokubwati. That is why more successful. That is why rotu mwagendre mwa develop pakara ro mubwata kama ikiatali ntoli kubwata iga. You see, so that is why ngo having it is wrong lichiko lisalegete from mugoro. Omuntu takeire go implement fast ne president lichiko. The backstops are yes, at all the time na ekoira na back to the president. If it were me, what did the court say? We stop there. Illegal. Your work becomes easier. When you follow the law, your work becomes easier. No leta lichara, umanye dekero lichiko likubwatigwa. Na moleta lichara molibeke muna na ya member of parliament. He will perform because he will follow the law. Yes, bako mu advising aki abu watambukire lichiko. In developed world, in developed world, yani China mbabe geteli chiko geteli ogokana goita corruption oko bako koli kwa butorwa koli kwa kwaiba onya gogoito mondo naye you get the same measurement abantu bali population yabo to koruta ikindi ge echiro ndi aka muntu ndiko good anywhere but they are so organized, same in India, so organized, they feed themselves. I wonder how they manage. You see, it's because they decided we must stop corruption, stop a fair, and this fairness will reach even the poor person. There are so many people who are vulnerable, handicapped people, Chintakana, women, na ababoraka, na abasaje balinga kibako, abatakanwa, na bari very vulnerable. Yani ingonkora mabira na rama ligakurwa maiso ngakaba antaba barabaraje pakae getembe bekwanire mu bayigo egara barwebirero byabo and they are the majority. That is why I come and I stand for that. That is why tinto miringa nje kubuli bokabana I decided I have to be the voice of these people because they are the majority. They are suffering. They even in Bachaba Mbago Chaba Chakwani Viroviawa in uniform, in unison. So we must speak for them. Yes. Na motara dua sansa mejo tuarode nande serikali kwa sababu watu ni serikali wa gutara chinsema awa mwana wana rongoro gusiba chiranga mara gatano nali moiga. Yes. Aba nebe serikali kabisa bago cha emerobali makedom na empowerment. Empowerment madia kwa yabu atiri kwa rode nga ngakiega ndreta na ningi unanya kwa comment kuri emerobali. Wano ekarabaga tang empowerment structurally ne organized. Ne got structure. Or they are just going elinege ento bakoligerie musangirekano wo committee abantu elinde babangaine babatebe because of the 2027. Elin siasa gendera that these guys are continuing just kweralia gutangasira abantu. There is no empowerment. Empowerment yani chibese chimogo etia yani mwamanya kutaka kuchanga individually. What empowerment is that? Mwamanya koleta se chi kanisa mwaba bishop mwaba devono lete liogi. You see, that is not empowering the poor people. Ko empower kanisa to konte binga the kanisa linecha chibesa the mutakanu olio kalensa alio romo SDA kwa mu catholic ona mu SDA na chanyo kwa ilo mu SDA mu catholic era na chanyo kosa bande chikanse chikanse chichinde rutre. So that is where we go wrong. If the president knows na wati chibesa chiricho kwemba wabantu tigebo muswada chibesa chinga kichigo turimboka paka chikira bantaba. That is a system. A system arorekana. Yes. Ayekare boli na ki chi country nchiro chi nena chire chi superpower. In fact, ngakichege to. China, India,
India rombwango ya develop baka bono iga bono India cross chigali they go import from anywhere etata nkorole gali ko India Chimahindra India rarely imports vehicles from outside. We muno mo sike yo korokunga chimi tiga twebori ngaichegete ngakichegeto Peter Jimmy Momanyi agatabanga ororire orengereire ororenga naba aisaine koligikero kyo gavana se county ya Kisii konyora ligikero kyo bujumbe ebunge ya Machoge karo yenge ya mo engima nabo igikache kabagano akaligi kurwansemo ya Machoge chache wono umosike chimi se muna gwatanga kwa roki gwatoliki agasonga nogani ikero kyo gavana of course njirara ligungabiroge bimbire bosa na benge mulikyo president kero mondongo kwa nali kero mondongo nya kwebangale zachinde kero ko imagine ya kusekero kwa rengera ngaki obo gavana bwa obo ura chikororekana bona kero kolengere ngabono kwa biro mugavana ngaki obo gavana bwa ura rekana ngaki ebicha yawo obo gavana imechi ya obo gavana okay very good mbia mono seli swali digia because that is where I wanted you ngikenta bya abagusiba minto what I want to do and why mbetereri ngago ikambolie from in my in me mbetereri ngago ikambolie obo gavana umayitekero who apply for a job no what the credentials of which I have I do again take tangani aroni ntoli koligere libonto barai bono iga tubwate in the sitting ya barai tubwate bono iga mbali koligere the population coming up every year abana mbalenga bako graduate go Kisii bagusiga so in the job market bali remain jobless how many people abangi sana how do we absorb those people how do we get these people from the streets if you don't have that feeling about these people still we are heading to a more dangerous zone than the Gen Z one we are entering into a bad zone now because abana ba exhausted chi family yabo totally abande bagosaba mateni abande basomerete michango abande baoniria maremo oni oboremo abana more batano mino gwasomire egasi ebore you will end up to pieke bago because of stress gose abana bali bamino bagoite that is what is happening at the families abaibori bande bachandegete bali korara umwana na akore the university ngaki akogenda this is what I will do chibe sabune chichiko nyakoira na 3.2 billion kwa ujajire CRF account I will make sure there is small scale industry everywhere and those industries jire china na muna jabo jire to establish to what enough resources we must boost them to add values on them muna chikwende una tabaka soapstone muna matoke to make sure in fact ogende Mexico eba bwate chitundu bali chia matoke yani litoke mwapima inu mwagenda mwatigirega account bono yangonchi yamanya konya korosi abandi ngorosi bara maru out of wine tururi toke chiarosi abandi chisabuni abandi barosi chindagera and then we will observe all these people into employment. That is what we are supposed to think because we have resources and we are given money to achieve to CRF account. Why do we do that? As if we don't have things to do. Oh my, you will never see me on the rooftop yeji vehicle gotangasira bantonga I'm passing, I will do this, I will do that. No, you will see actions. Again to gyakatato I mean gyakabere go to a healthy population bono iga bale na afya etubwata amaliogo talimata level 6 level 6 is by name gakinere eliongwa alego sokera nche na alenge opposition sana yongwa enkong sana baba Lumumba the Lumumba oyo na alenge ko ba oppose ask them seriously but I have find na ndate konyole kanisa getengende nga apologizing I was critical to a people wale go perform
because ebitanda byarenge bya dialysis, they were about 5 that time, even not 6. But they are functioning only 2, where the rest went. We add more. The more you add the beds, level 6 in area takere koba cheaper than this private school, private hospitals. So that abantu baitu bali abataka banyora access, baende baruwaligu. Dialysis is not a death sentence. Lakini no musikenda kuna chake enyagitari mu governor natabanga enyagitari nkorosi eri chibesa bonega chibesa chinyinge chi kage side. Nyagitari ketiaresh. It destroyed nkorosi eri. Ekorosi chandai. But that's my question. Otakero cho ekara na ya tebe tinjitan tebe. Next time mumobona ki ekara korosi chibesa. Where does that money go? You go collect chibesa. Wachira to national government was say igo obwate personal projects chigo kwe jigendere where do you keep that money? Because we need to have a oxygen plant. We need to have ambulance vehicles in every sub-county hospital. In fact, na kwete magena hospital or give birth. But I was shocked. Chigari na roche chieto mo governor Savara gochio gochikorora the scene. I was shocked. Why do we have Savara gochingo mo governor gochiare go witness that incident? Negaria yemo just one vehicle ambulance. Ekabora yare ko konyo mongino ori ko ibora. Emo minyoki goja Ogembo osekisi. So such a things, unless you are a human, you can't see them. Bono bantu baito abange okonyora ebago kora publicity politics and not to actualize what they have. Linda bananji bakero. Abande bagochora siasa chie chinkobi. Limbosa. Njonga agere chinkobi ongotika. And maybe because the kiekbona angale go jasole. Maybe that is why ntara go gambio. Because siasa chinkobi. Yes. Tinta ke tinche siasa chinkobi. Muno mogambio rueto mwako lina bwate kisi at heart. The same Nyagarama. They also had Abagusi at the heart. Because why do you fight on small things? Ngoro beberwa kwendero gorase keroka. That is basic stuff. Nuna Abagusi. Okaba chinza chiko genda mono na samende somo governor. Tinda kora kokotebi. Nende gento ntakere to bogambi. Na kwanire bintu bya nyagitari. Egento ngoteba nande no make sure schools nchira equipped. Amangana ICD. ICD classes chiri in fact umwana ole ICD class tatakeri ko bolindagera ku school. Oje school. No. Yani abana bale batakere ko lya mavera as per the budget ye rule for ECD classes. Abaiboli batakere go sibya abana na ko make sure ngabaikire school. Na ande birasi bago ikaransa tali chitundu bali echi abana bago ikaransa bareta chinda makuba ko school. That is where we need to I want to do, my administration will do that. Ebirasi go ikabiro sigu. Jibese jipasari inchebune gavana to kondora ngo eti form in the streets ko batevinga ko bagachi form. What for? What is the work of the Minister of Education? What is the work of that ministry? Mine is to know jibese jinje kerete the right people. What mechanism and the system ba use it chigaikera the vulnerable people. Omae to montorio mokongo korambali pako bwate form wa wali public rie chiro the disabled person you what the wheelchair na chanye get. We need to get a system identified, structured, ekogenda to the people bali targeted. That is what I want. That's what I will do different. Mangana ye chipara. If there is a budget, a rule. In fact, right now, na nyora wa MCA gete ba tayanga epale kole mwase gete. Ntama etiyo kole na ne constituent egwende ward ne yae. I should have enchera yoko go attract investors.
investors yomaete tari abantu bario gocha nande ng'ang'e aba China chi contract batekie gasi ya yokorema chipara omaete kero kobae gasi neri bono nanyora rimo ga ngatara ga kwerende asakoro kwa ga nyaguta ngatara nkanyora yani abaindi na ubabwa baire contract amini aba China ba kubutore meteli toje meteli yako chiabe kwa sechipara ekobuturu yani emelingam nkubori ngarende is this investment go say what is this igobano ko emba kwa tora bantu baitu. That is where we go wrong unabagusi. We need to pay our local contractors banyore chibesa chi circulate to the people chisomi abana babo, and that is empowerment. Omanye toyo kwa ngano mo China kwa go somo indi, you are not empowering people. Omongwano myself, I'm an investor in the US. Let me give myself example. Chibesa chinge ko nyorango chanareta korumumbu nyonkoreta the same way omo China akoraki nero irangumbu. So no irangumbu. We have left our people still being vulnerable and and yet Nairobi University has engineers, very good engineers. Lakini tualigere ligonga ki tuacha kwa aba China gasiraki. That is why you see chi club ugaotare bosonga chigo sieka saine Cuando mbabu gatibesa. Nobody wachikonywe aise konywe wine yamo. There is a inomontole privilege. What the business. Yes. Na akero kwa nyariko bokorigereria yonsiga mone ngantu bwate ang'emia kebere tumakando bochorio bo moto. Abarai bale baro besinki ko batai bono iganki bobwante gonchorerie elinde emiaka ekoro bogima burumbote ne imiaka etigarete goikatu chukando bochorio bonde. Nche egento ndatebe une gavana yaito is my friend kora kwana tole because no mogusi. Naende ndi kororanga ni mokwane bobe egento oranyore maybe no bole meru asoko implement policies wosabwate abantu batali smart bakomo misleading we are going to do this, we are 2027 misleading na beko right no bokong if you don't have good people. Egento keriare gokora ebintu buna ECD classes chibesa chirura gonya koira nicha go CRF account achira ni abeke abana bali bagachirwe birasi and chibe equipped ebirogo bibe bansa kwa gwendagera abana no mo women lab munagenda to jere ngonya kwegara gariare ndojenga ebisima nararorire and like emyake mitangani I'm not campaigning for her. But that is not sufficient. She should do more. Amen tomukia. Amen tomukia. Igo oborai savu abantu. Tigakori ginga neke unga kwarigia yogo chiko invest. So what? If you are 45 years, yeah? Lakima ete miaka 70, ekero menyete bu yebu birie kwanete. Ekero oika 100, nyasai privilege yako ete nene sana utakire ko every day kwani down and what thank God yes. Ayenkyo koibera chibesa chio muntu mutaka asibuole kioma in life. Asibu gocha komenya lioka. Gocha komenya lioka. Chibesa no bwate na bwo someria bana ba obatigere na barabwe generation egete bagendere in their own life. Abantu mbalenga aroni kwaro lile barenge chi politician hatari sana lakini akara basirire omuchoera raiki o abaibi bacheto bagasamule bintu byango ono musike Jimmy. So that is a warning in aki serve people genuinely and with a lot of fairness. Omudari tona ngontenga chinza chielire lakini tinko gotiga ogendo tara kwana igoro ya bale miana mona bale mbecha. Yes. Yaro kandenga ba annekonwa mono kurwe soro ngoro gusi ebona zie cha trigo cha buyamne goja jinsa machinde. Na rete kulino wani tukuli ala romo gumendere bwe county ya Kisumu zikedonya dori saburi na beka ekaranga regetase omutandao Facebook otabanga echa ya gutumeka amachani ya gutumeka naja factory ya gusi ama yajwa gutumeka mwae lakini umanya gatarenga amachani ya kurugusini garama bene kekora ligoriria amachani ya gusiri koba libe na kekora ngironya insi yejida ikaibire donya to totanya gutiri na mangana yechae
tawene tio gukwana nga majani ya korugusi ngara mabi bwe ate bare tamanyeti ekira kingo tenga tamanyeti nabo oranya kwambwa tro bake ate banga amachani agotumeka na ya gusi yes igemine tinga amachani anamaya lakini abande bali bakuruchi pesa ebagotenga amachani ya korugusi ona agotebanga amachani ya korugusi na I'm sorry for that then naigwa bwanga kwa ate banga amachani ya korugusi tali maya amachani akublend agera amachani aoni gukenya burunge na yakorugusi egento keli onyo jinse chi kwende chi constituency chinde jibuna go kelicho abakwa vest na ne chi machine chikora biga yani utata konta inge machine yego choose little mona nkoro peta tani okoboko egento tubwate no borai bwenda mwamu bwate greediness kanga gusi ya chiri to another level na egento tokoroka nga value addition ntobwati to anga bono unatonya na kwanete one time ngakango kiuriyo buremi anda bwena tachi kukwane kiare na bwate fola mwara boli inyore gusi amachani ito na rago blend die value asa machani onsipi nkigekora bako abantu baitu bako nuchibesa chance esauli tobwate poor leadership nje na ruseti you have history about ya igoro ya abaremi na ruanere tabaremi aba ninje na koreti obachori bwe soni yo gembo nyamache na koreti bantu mbamanyete how strict I am asoburemi director chi arengo renga kiamunya ntu achirusetio tukareta abao tukabuga twaretira abaya but we prod chi aina chimbe mono so abantu baito bagoiteria abantu kwanse cha too much chitundubali bono kwacha kwanyoranga production cost yere igoro mono kubwa kwati returns ekina kigekogera na abantu aba baito chi director serikali tira ba regulate inyo etonyo ole vugale concerned na ndetiga moment point yende achiabo oli wae chi director chi kogenda chi karansa ekero bakobeke tailia ye moyegari by karanse meeting etailia ye moyegari may cost about 37,000 barabu bamanya gweyakana chi director 9 kero monto egwa 27,000 sitting allowance what is the purpose of that uwo eine arrange abantu korokere corruption musike mudakita na kanta inga chi program chinde chirenjera koba chinza na cha chira keigo ande twakwari kan digatembe ase amatukali bosio nto nyal koto kokwana manga na mona sema yobole mino na sema ya siasa tatoligalie kamera yiga okwane in less than 30 seconds okwane ro mugusie maroba ya ro mugusio amonge sana koligerete thank you mbia mona bagusie se moi karanse te gabo coach ya so karanse to watch tigatembe TV inchenchi mimumanyi na nabatebia igonda muneliogi lio munyonge liogi lio monto mutaka abantu bali vulnerable mono ase bachandegete nche naonda for you kubakwanira egento kanene no kubatebinga nkoligindo bugabana bwa Kisii County naenda nene karomoko gweliete elio libeke muri rengani nga no montonde oerwe nyimbo muna musa etwe nyimbo akarusia abantu Misiri baka Farao agacha gukuminga no monto yo nabwate chinguru chinganaiga kamoranje imo tindiga gosarerie gabana elieta bono yantu bwato mugabana nabwate chingaki akore gasi yaye atabuki lakini 2027 ntwase twarori asatari goikerio rambario ikia asabwato oboremafu toe chinguru tubakonye elinde Kisii County agende tu another level biamono mwanchu murigererie senga joko wana intwase kionga chinsa ibere magarobe alero na Peter Chimi Momanyi musike Peter Chimi Momanyi munatwatikire gote gutumnatikire kobeka burongene linga omugavana bwe county ya Kisii naro mnabara ibande bonzi mbaro chinga kichinya saba yate babe rabisi mbaganda okore mirimo yabo kolende ayande ayamambie na mambiende na nyakabaga kwanirwa chinga kichinde mwanchu murigererie gukira munatokolere kionga chinsa Cheni ngoro kwaro ni ototo nyangiri magaye chikamera ni gakoro kwa diche Edson Gose Kevin Ongeri kende gutwara buliro bujamiya Gatembe TV ekiunga kemu mugusi. Thanks.